O, tini khe bohot tungjak, tabuk taise dipor ni pura 1:30, 2ta obo hai time hwnkhe ang bagano phai paijak, bol rok philnani hinwi nai. Oroni bo philjak ya, oro tongo bol kwbangma hwnkhe obo tabuk thwiyako, thwiyakoni bagwi ton tonikha. Jaga bo tongo hwnkhe o jaga philnai, tamo bagwi philjak ya hwnkhe, rajak ya hwnkhe o korat kisa buk ya wng tongkha, hwnkhe red rok pai tujak ya hwnkhe rajak ya, buk ya hwnkhe bahai rana bana, hwnkhe aboni bagwi judi thangya hwnkhe korat rasani rai thangya buphang hwnkhe belai phan nango ta, hwnkhe aboni bagwi tabuk ang raya wng tongkha ta, hwnkhe omo judi hulbak ya hwnkhe buphang rai painai. Oro bo rajak ya tongkha hwnkhe omono bo rai painai. Rai tini raya, tamkhe tini onyo jaga kam tong bwla hwnkhe amoni bagwi rajak glak. Buphang tola ba bagan ba thanda nobar sip sip phaio ta oro khe. Hwnkhe jephuru thaising lama o tongo, aphuru oro phaina hinwi phai tongo hwnkhe aphuru hwnkhe tamo bohot khe tungo ta lama lama hinmani. Hwnkhe oro sok pai o thanda o ta bohot thanda kha mane o tola o. O jaga bo rajak ya kho hwnkhe amo tini to raimiya ang thaising bo saka hwnkhe ani kam bo tongo hwnkhe tini o jaga o ta ang a jaga o thanai tabuk nokno twlang thanai. Hwnkhe a jaga ang thangwi tamo khainai bolong hoknai, hakor sokna nango hwnkhe abo rok kam tongo hwnkhe tini ang khlai miya ta ani o bol ramani obo hai. O wa o muya kolok kolok kotor kotor wng tongkha hwnkhe da tujak ya, da tukha hwnkhe ang phai twlang thangkha hwnkhe diponi jora bo satung jeske pang swnai bwle tini to watwi bo kwrwi hwnkhe nobar rok to phaio thik no hai phano satung bohot tungo. O jaga rok o rana tongkha o jaga. O buphangno ranani tongkha hwnkhe obono tini raimiya ang. Hwnkhe onyo judi ani tini onyo jaga judi kam kwrwi hwnkhe ang bolno rai tongnani wngkhamo. Hwnkhe hai phano tini onyo jaga kam tongo ba raliya. Hwnkhe yang bo kam, yang bo kam hwnkhe leng bwle amtwi khe bona. Hwnkhe aboni bagwi yang waisa, yang waisa mane kam ma khaio ta yang kisa, yang kisa. Hwnkhe ek jaga hwnkhe bo wngya hwnkhe. Korat to tujak hai phano tini raliya. Tini raliya phirok thang phano khwna ba tain din rogo phano rajak mano obo hai. Orogo mai khaijak ya, tamo khe twi kwrwi bwla hwnkhe yang rogo mai bor paijak. Tabuk dipor hwnkhe satung norok nuhur tongkha no, satung bwswk khe rwi tong. Hwnkhe hai phano satung phano o nobar phaimani bagwi mane taisa tongthogo ta, mane tongthogo means abono taisa thanda o hwnkhe thanda o yang ani to thupi bo thupjak hwnkhe sakolom wngwi tongo. Amoni bagwi aswk tungthaya ta. Hwnkhe yang kanchwlwi chumjak hwnkhe to tungwi tongo, tungphlai tongo, taisa nobar hai bejar o kanchwlwi rok. O bagano no ang buphang ramani jaga, je o bagan, chini bagan no, o jaga buphang rao ta. Je ani tini kam khainani jaga ang tak thanai, hwnkhe hindi norok no twlang norok bo naidi, hwnkhe a jaga tabuk thanai, bisi to chaliya, tei kisa himkha hwnkhe malai sinai. Se tak to dipor to par wngkha, dipor to hwnna niliya, 2ta se tam paikha hwnkhe to time, hwnkhe abo sarik no wngkha, hwnkhe taisa sarik ni time hwnkhe ba, o kheto phaikha hwnkhe ba kunu sakolom kwrwi, hwnkhe ba satung bo tungsinai ni bwle na, hwnkhe bohot tungjak, tungma khe pura hor tongma hai, kwchangma jora hor tongma hai kheno tungjak. Uansukmani ta pukhiri o da tugui thangma saka thanda khe, obo hai bohot twi kotor kuthung tongkha hwnkhe ba ang bo kolomjak hwnkhe pukhiri rogo nukha hwnkhe tukuna muchung le hai diba. Tamoni bagwi hwnkhe belai khe tungjakni jora twi thanda na obo hai rok uansugo ta. Ang phaima jaga o jaga no tabuk khe sok paigra kha. Hwnkhe yang to pura siring soro borok. Waseng rok no hwnkhe o yang kheto mai bor bwla je malik rok hwnkhe yang twi rok musuk laio, musuk laikha hwnkhe to mai chai mano, mai kaiphi mano hwnkhe oboni bagwi o waseng rwi ma rw no nuhun norok. Oro phai tei se tung sio, oro khe tei se direct satung bo ta hwnkhe o jaga no kam. Hwnkhe miya khlaikha, miya sariko kam khlaikha, hwnkhe omono tabuk je yang tongmani ang abo hakor rok ma chongnai, hwnkhe bolong rok ma khlainai, tamoni bagwi hwnkhe oro manwi kainani bwla, hwnkhe manwi kainani swkang obo ready khe ma tongra kha ta obo hai ta, hwnkhe omo yang, hwnkhe yang khe kheto tongo, yang kheto hwnkhe o rokni bolongno ma hoknai, sarik rogo ta, sarikni, tabuk to satung, ang mane yang sudu kam khlaina hinwi phaimani ya, hwnkhe ba ayang bo phaikha hwnkhe yang bo nai thangsina, obo hai ta mane bwswk rok bolong, ang bo aswk wngkui miya la, sai miya mane phaimani ya, hwnkhe da da nangno na gudal da nangno, aboni bagwi ta, tak to dipor, diporni time rogo o jaga rogo kam khlai tongwi da. Hwnkhe miya twi rok tujak ya o jaga norok nuhukua. Hwnkhe o jaga ni no miya twi ma nangkha khokchaui. Obo haikhe o jaga ni tak thangnai aswk kutung jora kam khlai miya. O twi o tukui le thana muchungkha. Haphang saichung tamjani hai wngmale kiri bo kwnwi rok hwnkhe le ang habwi no tukui thangkha muchung. Hwnkhe segon bising sok paijak andra gundra o. Andra gundra phano chao. Tamo bagwi hwnkhe nobar phaio thanda je thaising aro him phaimani hwnkhe tungsukha ego kolom twi rok kwlai thangkha norok nuhuya na yang abo andra gundra hwnkhe hoi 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 lengkha tabuk khe bohot lengkha yang mura bo kanani satung bo manjaknani hwnkhe korat bo kaisa twi yak rwbai tongnani o jaga tei thanda kha lama gana hwnkhe thepung. Obo hai ta hwnkhe yang tini tamo hwnai bazar bo Thursday bwla tini bisubar hwnkhe to gari to bohor laijak tak lama o. Lama o sok paijak kha hwnkhe kutungni jora bwla, kutungni jora hwnkhe sorok sarak tungwi tongbai obo hai. Obo hwnkhe ang nogo thangsinai hwnkhe tukusinai obo hai ta. O jaga bol phwranmani rally run bai khe se bohor run bai khe hwnkhe sogwi de mankha abo to saimaya sogwi bo naijak hwnkhe sinai. Norok judi paiyasa video naikhe na, hwnkhe judi paiyasa video naikhe hwnkhe norok je kono kaisa je bwkha phaimani comment khlai di, hwnkhe comment khlai khe hwnkhe ang nainani muchungo, hwnkhe tini ni o vlog norok mane belai de ano tungjago obo hai de ma tongkha, satung giring giring tungjakliya da obo hai phano uansugwi mano ta. Jesa video phano judi ani o vlog nai tongkha hwnkhe paiyasa judi naikhe hwnkhe abono thaisingno sanani naio ang, hwnkhe comment khlai di, jeske phano comment khlai di. Obo hai hwnkhe ang to tak nogo hapsinai hwnkhe tini ni bagwi amswkno sari kaham.